Եվ սիրովում եմ ներկայացնել մեր հյուրին Մարկոս Կիրիչյանին, ով գործարար է, վաճառքի կոուչ, միացել է մեզ Բրազիլիայից, և մեր գեղեցկուհի թարգմանչուհին Վարդինեն, ով ևս Բրազիլիայից է միացել, և խոսելու ենք շատ հետաքրքիր թեմայից՝ վաճառքի հմտությունների կարևորությունից սեռներեցի կյանքում։ Ուզում եմ խոսքը փոխանցել մեր խոսնակներին, սիրով լսում ենք ձեզ։ Marcos, pode começar. Ok, boa tarde a todos. Muito obrigado pelo convite. É um prazer estar aqui na Edu Armênia. Parierego, chat medzurahutune masnaksel Edu Armênia idzrakrin. E vamos trabalhar um tema muito importante, não só para vocês da comunidade armênia, mas para todos que trabalham com o empreendedorismo. Շատ կարևոր թեմայի մասին ենք խոսելու ոչ միայն հայերի համար, բայց այն բոլոր մարդիկ, որ entrepreneurship-ի հետ աշխատում են։ Eu vou trazer para vocês algumas visões do que a gente tem sobre vendas. Ես ես բերելու եմ մի քանի դարբեր վիժներ ծախումների մասին։ Conteúdos que a gente tem trabalhado aqui no Brasil. Newter, vorme que achado meio Brasília imed. E conteúdos que realmente o mundo vem trabalhando no que tange ao universo em vendas. E por vantagem de ter vorlerei achar achado uma e por zahumi masinga kosvi. E a pergunta que a gente abre o evento aqui é quão importante as habilidades de vendas na vida de um empreendedor. Եվ ամենամեծ հարցումը դա է, որ ինչքան կարևոր է ծախել իմանալը, եւ որ անցնում փորձում է ուղագի բավարարություններ անել։ E vamos além, não só na vida de um empreendedor, mas na vida de qualquer pessoa, né, que interage em comunidades. Եվ նաեւ մտածենք, որ ինչքան կարևոր է ոչ թե մինակ ծերնադագարիչի կյանքում, բայց նաեւ քո կյանքը իբր այսինքն նորմալ արումով։ A primeira visão é, vamos imaginar que nós estamos falando de vendas para clientes. Մեր առաջին մտածումը խոսենք ուրեմն ոնց կլինի երբ որ ծախում ես հաճախորդների համար. Com o mundo conectado, nós temos clientes muito mais exigentes. Երբ որ գիտենք որ ապրում ենք մի աշխարհի մեջ, որ ամեն մարդ connected է, բոլոր մարդիկը, որ քեզանից աբրանք են առնելու, շատ ավելի ակնկալություններ ունեն։ Eles estão buscando além de produtos e serviços. Querem nós vendedores. Պնդրում են ոչ թե մենակ product-ներ ու service-ներ. Ajudemos a resolver os seus problemas. Նրանք սպասում են, որ դու օգնես, որ նրանք իրենց problem-ները լուծեն. Trazendo a eles, levando a eles, melhor dizendo, novos pontos de vista, ideias e estratégias. E como vendedor, né, o empreendedor, ele precisa ter também habilidade de vendas para lidar com o seu time. Նաև ամեն մի անձը, որ զարումով աշխատում է, ինքը պետք է ունենա իր կարողությունները, որպեսզի մի խումբի հետ լավ ձևով աշխատի։ Porque a liderança é um processo de mobilizar pessoas. Որովհետև լիդեր լինելը մի մասնավոր կատարելություն է։ Numa certa direção em busca de resultados esperados. Երբ որ փնտրում ես ունենաս քո մասնավոր կատարելությունները, պատմաներ ակնկալությունները, որ դու սպասում ես։ E como empreendedor eu tenho que ter essas habilidades para levar as pessoas a um objetivo em busca desses resultados, de forma engajada. Ես իբրցերնագադարիչ պետք է ունենամ այդ առավելությունները իմ մեջ, որպեսզի կարողանամ այս խումբը հասնել այնտեղը, որ ես ուզում եմ։ Aqui eu trouxe para vocês uma jornada de compra, né? Este desperelem, vont skelvi martu mitki mech, el vajarki kam knelu voroshuma. E quando a gente fala de venda, a gente está falando de produtos, serviços, ideias, apresentações, projetos, liderança.
Եվ երբ որ մենք խոսում ենք ծախումի մասին, մենք խոսում ենք product-ի մասին, service-ներու մասին, գաղապարներու մասին։ Um vendedor, quando ele está empreendendo, ou melhor dizendo, um empreendedor, quando ele está vendendo essa ideia do projeto... Continua, eu vou fazer o... Ok. Ele precisa fazer com que o cliente o conheça, goste, confie, para depois comprar. Ծերնագադարիչը, երբ որ փորձում է մի կահապար ծախել, ինքը պետք է այնպես անի, որ հաճախորդը նրա ծանոթանա, նրան սիրի, նրան հավատա, եւ որպեսի հետո կննի։ Muito mais do que ele tem que entender do processo de venda, ele tem que entender do processo de compra. Ծախելու կահապարից շատ ավելի, դու պետք է հասկանաս, ոնց է վաճառության կահապարը, դու երբ որ մի բան քննում ես, ուզում ես քննել, ի՞նչ է այն process-ը, որը ստացվում է քո մեջ, որ դու որոշում ես, որ այդ աբրանքը քննես։ Ninguém compra algo que ele não conheça, não goste e não confie. Ոչ ոք չի քնի մի աբրանք, որ ինքը չի ճանոթանա, որ ինքը չի սիրե, եւ որ ինքը չի հավատա։ Uma pesquisa que foi feita em 2013 pela Gallup, Instituto Americano, identificou que 30% dos funcionários, dos colaboradores de uma empresa, estão realmente engajados para fazer a coisa acontecer. Միհատ հետախոսություն, որ արել են Gallup Institute-ի վրա, որոշումը հասել է, որ 30% աշխատավորների մի կոմպանիայի մեջ իսկականից ուզում են, որ ամեն ինչ լինի այն ինչպես որ ծրագրված է, մյուս մնացածը չի հետաքրքրվի դրանով։ 50% estão engajados, não estão engajados no propósito da empresa. 50% անջատված է կապարից։ E 20% estão totalmente desengajados. É aquela parcela de colaboradores que estão jogando contra a empresa. E 20% ամբողջովին անջատված է, ընդհանրապես հակառորդ ձևով է աշխատում կոմպանիայից ծրագրի։ Isso para um líder é um problema, porque se ele tem um time onde ele não pode contar com pessoas totalmente engajadas na sua maior parte, parcela, ele vai ter problemas de gestão. Սա առաջնորդին շատ մեծ պրոբլեմա, որովհետև եթե ինքը ունի այնքան բարձր թիվ աշխատավորներ, որ չեն պնդրում անել ամենալավ կոմպանիայի համար, շատ դժվար առաջնորդություն կլինի սրան։ Então quais habilidades que ele precisa ter para fazer com que esse percentual de 30% aumente? Ուրեմն ի՞նչ տեսակ հմբություններ այս լիդերը պետք է ունենա, որպեսզի այս 30%-ը ավելացնի։ Outro ponto também que a gente gostaria de trazer para vocês é quão confiável nós somos como empreendedores, como vendedores, como profissionais liberais, como pais e mães. Մի ուրիշ կետ, որ ուզում եմ խոսալ ձեր հետ, որ դու որքանով ես վստահելի իբր աշխալավոր, իբր հայր, իբր մայր, quando a gente fala de confiança, normalmente a gente remete à questão do caráter somente e esquecemos da questão da competência. E por resumir, está o que é assim. Me encantar a vez me dá zoom que vinha para na rotian e vou te ir a tunim assim. Vou dar um exemplo aqui. Você entraria, por exemplo, num avião com seu melhor amigo, mas se ele não tivesse habilidade para voar? Մի փոքր օրինակ տամ ցես, դու մտնելու ես մի սամալյոտի մեջ, մի օտանավի մեջ, քո ընկերիդ հետ, եթե ինքը չի գիտնար ոնց վարի այս օտանավը։ Invertendo a pergunta, você entraria no avião onde o seu melhor amigo tem as habilidades para voar, mas você sabe que ele faz alguns rasantes, colocando o avião em risco? Մի օրիշ հարցում անեմ։ Դու գմտնեիր այդ նույն սամալյոտի մեջ քո ամենալավ ընկերոջդ հետ։ Գիտես, որ ինքը գիտե վարել, բայց ինքը շուտ ցենց քենթ մուվմենտներ է անում օտանավի հետ։ Դու գմտնեիր։ Ao contrário do que muita gente pensa e trabalha dentro das organizações, o elemento confiança faz toda a diferença nas vendas
tanto de produto e serviço quanto de liderança. Հակառակ ենք ձևով, որ մարդիկ մտածում են, չեն մտածում, որ վստահությունը լրիվ դարբերություն է անում, երբ որ դու միաբրանք ուզում ես վաճառես. E quando a gente não trabalha o elemento liderança, a gente tem esse cenário. Falta de liderança é igual a mau relacionamento. E a forma em que a varutia é elemento de gratinga, acho que é um. Então, como empreendedores, nós temos que trabalhar esse elemento dentro das nossas organizações. Ուրեմն եթե դու ուզում ես լավ վաճառես, այս էլեմենտը վստահության պետք է մասնավորապես շատ կարևոր լինի բոլոր օրգանիզացիաների մեջ։ Como nós falamos atrás na jornada de compra do cliente. Se ele não conhece, se ele não gosta e principalmente se ele não confia, ele não vai comprar. Ինչպես որ ասացինք մի քիչ առաջ, այն վաճառքան process-ի մեջ, եթե հաճախորդը չի ճանոթանա լավ այն product-ը, չի սիրի եւ չի վստահի, ինքը երբեք չի կննելու։ Diante desse cenário, nós temos dois perfis de pessoas. Այս սցենարիոյի մեջ մենք ունենք երկու տարբեր profile-ներ մարդկանց։ Um com um mindset fixo, que é o pensamento fixo. Մի հատը այդ անձնը, որ ֆիքսված մտածելակերպ ունի, ու ուտ կու մայնդսեթ, ա մենտալիդադի դի կրեսիմենտո։ Իսկ այն ուիսեն, որ աջի մտածելակերպ ունի։ Ուն պենսա, ուն ակրեդիտա կի սի նո նասեու ինտելիգենտ, էլի նո վայ կոնսիգի սե ինտելիգենտ, նո վայ կոնսիգի սի դիվովե։ Մեգը մտածում ա, որ եթե ինքը խելացի չի ծնվել, ինքը երբեք չի կարողանալու մեծանալ։ Ինքոնտո կի ու ուտրո նասեու, նե։ Com uma certa inteligência, acredita que precisa se esforçar para se desenvolver. Իսկ մույսը, նաև եթե ինքը ինքան խելացի չի ծնվել, ինքը հավատում է, որ պետք է ավելի ուժ անի, ավելի չանք տապի, որպեսզի կարողանա մեծանալ. E como empreendedor, nós podemos encontrar esses dois perfis dentro da nossa organização. Եվ իբր վաճառող մենք կարող ենք երկու պրոֆայլները գտնել մեր կոմպանիայի մեջ։ E se nós somos vendedores, nós também vamos encontrar esses dois perfis de clientes. Իսկ եթե մենք վաճառող ենք, մենք նաև այս երկու պրոֆիլներով հաճախորդներ ենք գտնելու։ A gente tem que ter cuidado também com relação à literatura quando a gente está falando sobre vendas. Մենք նաև պետք է շատ ուշադիր լինենք այն բոլոր քրքերի մասին, որ ծախումի առումներով բաներ են սորվեցնում։ Mesmo com toda a tecnologia que nós temos hoje, né, no mundo, com relação à internet, acessos a pessoas do mundo todo. Նաև այս բոլոր տեխնոլոգիայով, որ ունենք մենք այսօր, ինտերնետի access կամ բոլոր աշխարհի մեջ, որ հիմա միջ social media-ները ավելի մեծ ինֆորմացիա բերում են, a literatura sobre vendas e liderança ainda é muito precária. Kirkere tsakhumi masin ter shat hinen. Em qual sentido? No sentido de que o que ainda nós temos de acesso e em relação a vendas e liderança não condiz mais com o mundo que nós estamos vivendo. Em bolor kervats banere vor aisor menk unenk nergayis. I love us չեն խոսար մեր իրականության մասին, որովհետև 150 տարվա առաջվա ծախումի տեխնիկաներ են։ Então nós usamos técnicas de vendas tanto para exercer a liderança quanto para vender um produto ou serviço que estão totalmente desalinhadas com esse novo ser humano, com esse novo consumidor. Այն տեխնիկաները այլևս քիչից դուրս են եկել, որովհետև ժողովուրդը մարտի արարածը փոխվելա։ Eu vou indicar para vocês três livros que são a base do nosso trabalho aqui no Brasil e também em outros países do mundo, que vão nos ajudar a ter uma base mais atual. Estes três livros que eu vou indicar para vocês, que são a base do nosso trabalho no Brasil e que são a base do nosso trabalho aqui no Brasil e em outros países do mundo. O primeiro livro é o Spin Selling, do Neil Hackham, que foi escrito em 1988.
Spin Selling, Neil Ruckman. E é super atual, né? Esse livro, ele nos ajuda a levantar as necessidades do consumidor. Lembrando, esse consumidor pode ser um filho, pode ser um colaborador do seu time, pode ser o seu cliente, não importa. Ուրեմն ասում եմ, որ այս գիրքը օգնում է, որ մենք իմանանք մեր առջևի անձը, որ մեր սպառողը ինչ է պնդրում, հիշեցնելով, որ այս սպառողը կարող է լինի քո դղեն, քո աղջիկը, քո զավակը, քո քույրը կամ ընդհանրապես մեր առօրյա relationship-ների մեջ մենք ունենք այս ռելացիոնը, որ դու ծախում ես մի բան ու առջևինդ մի աբրանք է քնում քեզանից, նա լինի քո խոսակցությունը, նա լինի ինչ է սպասում քեզանից։ Outros dois livros que nós usamos muito para nos diferenciar em vendas é o livro do Daniel Pink, que é um americano, que escreveu o livro Sell is Human. Daniel Pink, esse livro do Pink, ele desmitifica e mostra que todos nós somos vendedores. Ես քիրքը ուղղակի ցույց է տալիս, որ մենք բոլորս վաճառողներ ենք։ A mãe, por exemplo, quando pede pro filho colocar uma blusa ao sair de casa, né, na temperatura baixa, e o filho não quer, ela tem esse conhecimento para saber vender essa ideia pro filho e fazer o filho colocar a blusa para não ficar resfriado, por exemplo. Արի օրինակ, ասենք, մայրը, երբ որ զավգին ասում ադունից դուրս գալու, որ ցուրտ է դուրսում, պետք է հակվես ես մայկան, ինքը ոչ ասում, ուրեմն մայրը պետք է իմանա ոնց վաճարի ինքը հապարը, եւ դեակին որպեսի համոզի, որ անե դա ինչ որ ինքը ուզում է։ Ele mostra também que hoje, por conta das mídias sociais, toda essa tecnologia, o nosso cliente, ele tá muito mais informado. Então ele tem as mesmas ou mais informações que o próprio vendedor. E ինքը նաև էս Դանիելը ցույց է տալիս, որ այսօր, քանի որ այս սոցիալ մեդիան ինքան զորավոր է, ցույց տալիս է, որ սպառողը ավելի ինֆորմացիա ունի ադներ, քան դե նաև վաճառողը, ուրեմն այս փոխված է ամեն ինչ։ E por consequência, quanto mais informação o cliente tem, ele tem mais possibilidade de compartilhar as opiniões e confrontar nós vendedores. Isso também acontece. O terceiro livro, que é A Venda Desafiadora, é um livro que proporciona uma nova postura para o vendedor. É um vendedor que questiona, que assume o controle da venda, que faz o cliente parar para ouvi-lo. Ուրեմն, ես ցույց տալիս եմ, որ վաճառողը ինքը հարցումներ պետք է տա, մի ցևով, որ սպառողը պիտի գանկնի, որ նրա լսի։ Ոնց կգրավե սպառողին հետաքրքրությունը։ São livros que vão nos ajudar a ter uma nova visão sobre vendas, em cima dessas mudanças que o ser humano, né, o consumidor está sofrendo. Կերեն որ մեզ օգնելու են հասկանալ այս փոփոխությունները, որ հիմա վեր գնողները անցնում են նրանց կյանքի մեջ։ Por que tudo isso? Nós estamos vivendo num mundo cada vez mais complexo, fora de controle, imprevisível, onde as mudanças são rápidas e tudo é instável. Ինչու էս բոլորը, որովհետև մենք ապրում ենք մի աշխարհի մեջ, որ հիմա շատ ավելի համալիր է, վերահսկողությունից դուրս եւ անկախանդեսելի։ As mudanças são rápidas e os impactos são muito profundos no mundo dos negócios. Փոփոխությունները շատ արագ են եւ impact-ը շատ արագ
բիզնեսի աշխարհի մեջ։ Trazendo alguns exemplos, né? Vocês devem conhecer. Nós temos aqui, por exemplo, Netflix. Ձեզ բերելու եմ քանի օրինակներ, արի ոնց որ տեսնում եք, ունենք այստեղ Netflix-ը։ Uma videolocadora online, que até pouco tempo não existia. Ժամանակին մարդիկ վիդեոները վարձում էին խանութից, սենց մոդել չկար։ Podemos citar também o Spotify, né? Quem ouvia música alguns anos atrás vai lembrar. Tinha um CD ou até mesmo um pendrive. Alguém usa isso hoje? Ուրեմն, ժամանակին մարդիկ CD-ROM-ը էին օգտագործում կամ pendrive-ը, որպեսզի իրենց երաշխություն լսեն, եւ հիմա լրիվ փոխված է։ E as coisas estão mudando tão rapidamente que até a própria Netflix já está mudando o seu foco de negócio. Եվ այնքան հարակ են փոխում բաները, որ նաև Netflix հիմա փոխում է իր բիզնեսի մոդելը։ Por exemplo, abrindo o seu próprio estúdio e produzindo próprios filmes e documentários exclusivos. Որ նրանք հիմա բացում են նրանց անձնական ստուդիոն, իսկ այնտեղ են անում նրանց գինոները եւ սերիալները։ Algo impensável até pouco tempo atrás, né? O Netflix grandes estúdios dos Estados Unidos. Նիբան որ փոքր ժամանակ առաջ ոչ ոք չէր մտածել դրա մասին, որ Netflix-ը իր ստուդիոն ունենա եւ Ամերիկայի ամենամեծ Հոլիվուդի ստուդիոների հետ մրցեր։ Y seus filmes concorrendo ao Oscar. Եվ նաեւ իր գինոները Oscar են հիմա դիմելու։ E o mundo está evoluindo de tal forma que nós temos hoje robôs dando entrevista. Եվ աշխարհը այնպես է վարաճանում, որ նաև հիմա ունենք ռոբոտներ, որ հարցազրույցեր են տալիս։ Para quem ainda não conhece, essa é a Sofia, um robô que é uma referência hoje no mundo, né? E esse ano vai ter um número grande aí de parceiros, ou seja, novas Sofias serão produzidas. Այս Սոֆիան է, եթե չեք ճանաչում, ասում է, որ 2021-ի թվականին շահելու է բազմաթիվ գործընկերություններ։ Por que que a gente está falando sobre essas mudanças? Ինչու մենք խոսում ենք այս փոփոխությունների մասին։ Porque o vendedor, ele tem que estar sintonizado com essas mudanças que estão ocorrendo ultimamente. Որովհետև ձախողը պետք է ամենավերջին սինթոնիայի մեջ լինի այս փոփոխությունների հետ։ E o líder também. Se ele não acompanhar essas mudanças, ele não vai conseguir exercer uma boa liderança. Իսկ վարիչը նաև, եթե ինքը այս փոփոխությունների չհետևի, ինքը չի կարողանա լինի մի լավ վարիչ։ Então a grande pergunta que eu faço é: o que os melhores vendedores estão fazendo e estão ajudando a atingir resultados acima da média? Ուրեմն, ամենամեծ հարցը, որի ես կանեմ, ինչ են անում լավագույն վաճառողները, որպեսզի լավագույնից բարձր լինեն։ Lembrando que todos os empreendedores estão ou exercem habilidades de vendas. Então isso também vale para eles como líderes. Հիշելով, որ նաև ամեն մարդ ամեն օր անում է իր լավագույնը ձախողելու համար։ O que os melhores empreendedores estão fazendo de diferente dos demais que não estão conseguindo alcançar os resultados satisfatórios? Ինչ են բաները, որ ձեռներեցները անում են, որ չեն կարողանում ամենալավ ռեզուլտները հասնել։ Vamos conhecer. Հիմա պիտի ծանոթանանք։ Primeira habilidade é que o vendedor, o empreendedor, o líder tem que estar conectado com vários pontos. Ամենեն կարևոր բաներից մեկը առաջինը, որ պետք է այն անձը գաբակցության մեջ լինի ամեն ձևերով։ Ponto 1, os modelos de negócio, né? Como a gente deu exemplo aqui do Netflix. Eles tinham um modelo de negócio e agora eles estão evoluindo para outro modelo de negócio, para estar sempre um passo à frente dos concorrentes.
Ուրեմն, ասենք առաջին օրինակը, որ այն ցերներեցի պետք է կոնեկտ լինի բիզնես մոդելների հետ, ոնց որ Netflix-ի հավ, իրենք ունեին մի հատ բիզնեսի մոդել, եւ հետո անդրադարձան, որ բարդավորեն փոխելու այս տեսակետը. Processos de vendas. São muitas mudanças e a gente tem que acompanhar a evolução analisando pré-venda, a venda em si e o pós-venda. O que que nós estamos fazendo para acompanhar essas mudanças? Ուրեմն, մարդ պետք է connected լինի վաճառքի գործընթացների հետ։ Ինչ պետք է անես ծախումից առաջ, ծախումից ժամանակին, իսկ ծախումից հետո։ Novas tecnologias. Muita coisa vem acontecendo nos últimos tempos, principalmente ferramentas que os vendedores têm que usar, os líderes têm que usar, os empreendedores têm que usar e não estão usando. Para mim, շատ բաներ փոխվել են այս նոր տեխնոլոգիաներուն հետ, կան նոր կորզիկներ, որ մարդիկ պետք է օգտագործեն եւ չեն օգտագործում. E nós temos também que estar conectados com as pessoas. O que está acontecendo com seus comportamentos, quais são as principais tendências, mudanças que estão impactando a vida das pessoas. Պետք է մենք կապված լինենք մարդկանց բաղվածքների հետ։ Ինչ են հիմա նրանց նոր շարժումներու ձևը։ Ոնց են մարդիկ, ինչ են ակնկալությունները մարդկանց այսօրվա օրերից հետ։ E o volume de informação é tão grande que nenhum cérebro humano consegue armazenar e ser lembrado na hora de da gente precisar usar. E informaciai voraga e chapa enkan partsra hima, vor martik chen garohanum kumarel ev pahel informatsianer irents mitkeri mej. Nós precisamos ter um sistema para gerenciar todas essas informações. Como vendedor, o CRM. E por vajaro, o Betcamihat sistema nenas, por expolor informação de processar. A grande maioria das empresas não utilizam um sistema para gerenciar todas essas informações e não conseguem gerenciar o relacionamento com seus clientes. Então, na vez, angerutunera é só չունեն մի սիստեմ, որ այդ բոլոր հաճախորդների դվյալները գցեն այնտեղ եւ դրանով կարողանան մենեջմենթ անել։ Եւ CRM ele também vai além de vendas, ele pode ser usado para gerenciar o relacionamento entre marketing e clientes, também RH, né, o departamento de recursos humanos com seus colaboradores. Ուրեմն, այս customer relationship management system-ը կարող է կապել customer service marketing-ի հետ կամ նաև human resources technical support-ի հետ եւ դարբեր ծեվերով կարա հեշտացնել ձեր գործը։ Outro ponto que a gente levanta que os vendedores têm que dominar é a questão do marketing. Մի ուրիշ կետ, որ մենք ասում ենք, որ վաճառողը պետք է իսկականից դիրապետե մարքեթինգն է։ Por mais que nós tenhamos algumas empresas, né, que têm departamento de marketing envolvendo estratégias para atrair novos clientes. Que denk vor gan shad angertuner vor unen irents marketing-i jugha vor vesi nor hajakhortner beren. Nenhum departamento de marketing vai atrair o número de clientes necessário para a gente gerar os resultados que nós precisamos. Բայց մինակ մարքեթինգի ջուղը կոմպանիայի մեջ չի կարողանում բերել բոլոր այն թիվը հաճախորդների, որ մենք կարիք ունենք մեր թիվերը հաշվելու համար։ O vendedor ele precisa se tornar um canal de marketing. Então nós vendedores, líderes, temos que exercer essa função. Nós temos que atrair novos clientes para o nosso negócio independente do departamento de marketing. Վաճառողը ինքն իր պետք է դառնա մարքեթինգի չանել, ինքը պետք է կարողություն ունենա այն ամեն մի վաճառող կոմպանիայի մեջ, որ բերե նոր հաճախորդներ։ Outro ponto importante é a questão do gerenciamento do tempo, né, gestão de produtividade. Մի ուրիշ կարևոր գետ ժամանակի կառավարումն է։ Hoje com a tecnologia, celular em mãos, nós temos muitas distrações.
Այսօր հերախոսը ցերքի բոլոր մարտիկը շուտ-շուտ ցևեր ունեն, որպեսզի միտքերնին անջատվի ու գնա ուրիշ տեղեր։ Isso é, isso tem sido uma preocupação das empresas. Como fazer com que as pessoas não se distraiam tanto, tanto do ponto de vista de equipe, quanto do próprio cliente. Ուրեմն, սա մի մեծ մտահոգություն է կոմպանիաների համար, ոնց անել, որպեսզի աշխատավորը իր կարողանա իր միտքը կենտրոնացնել մի տեղ և ոչ թե հեռախոսով անջատվի ու հեշտորեն իր կաղապարները ցուլվեն։ O nosso grande desafio é diminuir as atividades do bloco 1 e 3 e focar no bloco 2. Ամենամեծ մարդահրավերը, ուրեմն, իջեցնել է բլոկ 2 և 3 և ավելացնել 1 և 4. Nós precisamos de diminuir as distrações, o tempo que nós gastamos para apagar incêndios e focar no planejamento. Մենք պետք է կենտրոնանանք պլանինգի մասին եւ մռնանք այն ժամանակը, որ անցնում ենք խնդիրներ լուծելով։ Outro ponto também que nós trabalhamos é a questão da proatividade. Ուրիշ կետ, որ մենք նաեւ պետք է աշխատենք, երբ որ պրոակտիվ կլինես, երբ որ դու շարժում ես կուատորից, որպեսզի մի բան անես, քեզանից կկայ այն կապը։ Como o cliente tem várias opções de escolha, nós temos, como vendedores, a opção de atender o cliente do jeito dele ou ensiná-lo uma nova forma de comprar. Ուրեմն, մենք պետք է ասնվորացնենք հաճախորդին, քանի որ նրանք ունեն շատ դարբերակներ, որպեսզի ապրեն միջից։ Մենք պետք է նրանց ուսուցանենք մի նոր ձև, որպեսզի քննեն ապրանքները։ Numa experiência realizada nos Estados Unidos, na Universidade de Harvard, com dois grupos de participantes. Harvard e Hamasani Mechureman Mihat Research and Arel, Yergutesak Masnaksov Nergan. Com geleias, tipos de geleias, foi identificado que quanto mais opções, mais difícil da gente fazer as melhores escolhas. Ուրեմն, դարբեր մուրաբաների տեսակներ էին գցել ու անդրադարձել են, որ ինչքան ավելի դարբերակներ լինեին, ավելի դժվար էր մարդկանց, որ անեին նրանց որոշումը։ Abrindo um precedente para que os nossos clientes façam uma compra mal sucedida. Իսկ դա ուղղակի մի ձևով հաճախորդի վրա գաստեր, որ ինքը վատ ձևով զատեր ինքը ինչ ուզում էր քննել։ Então a nossa estratégia é ensinar o nosso cliente a comprar da maneira mais produtiva. Ուրեմն, մեր ստրատեգիան պետք է լինի հաճախորդին սովորացնել, ոնց ինքը կարա միաբրանք զատել ամենալավ ձևով։ Sem deixar de levar em consideração tudo isso que a gente já está falando, né? Essas mudanças, essas distrações que os nossos clientes têm, a falta de tempo e a falta de paciência em nos ouvir. Անշուշտ, միշտ հաշվի առնելով այս փոփոխությունները, որ կան հիմա, որ մարդիկ դժվարություն ունեն կենտրոնանալու, նրանք դժվարություն ունեն, որ քեզ համբերություն չունեն, որ քեզ լսեն երկար ժամանակ։ Outro ponto também que nós vendedores e líderes, empreendedores temos que trabalhar é a questão da inteligência emocional. Ուրեմն, մի ուրիշ կարևոր կետ, որ մարդ պետք է աշխատի իր վրա, իր սկայական խելացիությունը։ Quando a gente desenvolve a inteligência emocional, a gente aumenta as habilidades de liderança, a performance do time, a melhora e aumenta também a questão da decisão de compra. Tantos benefícios que nós temos quando a gente desenvolve a inteligência emocional. Երբ որ դու կարող ես բարելավել քո խելացիական, քո սկացական խելացիությունը, այս բոլոր լավությունները, որ տեսնում ես սկրինի վրա, էկրանի վրա, կարող ես բարելավել ձեր վրա։ Ավելի լավ կարող ես գալ, կարող ես ձեր աշխատավորները ավելի քիչ, այսինքն հելնեն կոմպանիային, որ նոր մարդիկ բերեն, բագաս ստրես կարա ունենալ ձեր աշխատավորները, կարան ավելի լավ որոշումներ առնել եւ ձեր խումբը կարա ավելի լավ պերֆորմանս ունենալ։
Além de reduzir o estresse, o turnover e tantas outras coisas. Eu me adiantei a você, Marcos. Não, tranquilo. E por que que a gente deixa de trabalhar esses temas nas escolas, nas faculdades, nas universidades? Por que nós não trabalhamos essas habilidades de vendas? É um grande erro que acontece no mundo. Եվ ինչու էս բաները նրանք չեն բարել ավել համալսարանների մեջ։ Շատ մեծ սխալ է աշխարի մեջ, որ ընդհանրապես էս խելացիական սկացումների բաժինը չեն բարել ավել դպրոցների մեջ։ Nós não fomos preparados para essa realidade que nós estamos vivenciando. Մենք մեզ ոչ ոք չի պատրաստել էս ներկայության, որ մենք հիմա ապրում ենք, էս իրականության։ Por isso que inúmeras pesquisas relatam que os clientes estão cada vez mais insatisfeitos com o atendimento das empresas. E liderados também estão insatisfeitos com a maior parte dos líderes, das lideranças. Իսկ նաև աշխատավորները ուրախ չեն ընդեվով, որ նրանց մենեջերները հետերնին խոսում են կամ։ São problemas vivenciados no Brasil, nos Estados Unidos, na China, todo o mundo. Սրանք պրոբլեմներ են, որ սա աշխարի մեջ մարդիկ ապրում են հիմա, թե Բրազիլ, թե Ամերիկա, թե Չինաստան։ Outro ponto também que os vendedores, os melhores vendedores trabalham dentro dos seus processos de vendas, é a diferença entre valor e preço. Նաև մի ուրիշ կետ, որ ամենալավ վաճառողները անում են նրանց առօրյայի մեջ, ցույց տալու տարբերությունը արժեքի և քիմի մասին։ Ինչ արժեք դու տալիս ես մի ապրանքի, ինչ որ քեզ համար տանգ է կամ կարևոր է և գումարի մասին արժեքը։ Porque que a maior parte dos clientes é ainda exige um desconto maior quando é apresentada uma proposta de um produto ou um serviço. Tarabes, a menhaja forte é por minha branqui quina destuma, usuma vor quina e chatsnes. Porque nós não conseguimos pagar o preço daquilo que vale. Por que que a gente acha caro as coisas? Muito menk, a denner madazumem vor minha branc tanga. Porque normalmente nós não conseguimos vender o valor daquilo que o preço está cobrando. E quando a gente faz com que realmente as pessoas paguem o preço daquilo que vale. E havia por adener do garohanumes, anel vor antse vjari en arjeka. Por Arjania Branca? A resposta é quando nós vendedores mostramos para o cliente que o problema que ele tem é muito maior do que o custo da solução. Mas a da Evor, em Ansa, Minak Vajaruma em Arjeca, e por Dugaro Hanumes Nera Ramosel, por Enchantira, Anjajista Aveli Menzlinel, Canteluz Manquina. Aqui no Brasil nós temos várias empresas que vendem software de gestão. Este é brasileiro, men gunen shop companhia ner vor software neru abrangter bajarumen solution ner. E as empresas, a grande maioria precisa desses softwares de gestão. E vengerjuner entanabes kari kunen es software neri. Mas por que que a maioria não compra ou não troca por um software melhor? Բայց ինչու ընդհանրապես նրանք ավելի լավ software չեն վաճառում, չեն առնում։ Porque o vendedor não consegue mostrar para essas empresas que os problemas que as empresas têm são tão grandes, são tão custosos que pagariam 10 vezes o software novo que está sendo vendido pelo vendedor. Որով է վաճառողը չի կարողանում նրանց բացատրել, որ այն խնդիրը, որ այս կոմպանիան ունի, այն software-ը կարողանալու էր լուծել շատ ավելի արժան ձևով։ Então se eu consigo vender o valor que está por trás do preço, mostrando que o problema é muito maior do que o preço da solução,
eu vou conseguir fazer com que o cliente compre e pague aquilo que eu estou cobrando. Ուրեմն եթե ես կարողանում եմ նրա համոզել, որ արժեքը շատ ավելի ցած է, քան թե իր խնդրի ստեղծածը, ես պիտի կարողանամ ծախել այդ, որ ես ուզում եմ ինքնովս։ Caso contrário, ele vai me pedir desconto ou eu não vou conseguir vender. Թե չէ, այն անձը զեղ չա ուզելու կամ ես չպիտի կարողանամ ծախել։ Outro ponto importante que nós temos que trabalhar dentro dos processos de vendas de um produto, serviço ou de uma liderança é o spin selling. Նյորիշ կարևոր բան, որ կարան օգտագործել աբրանքներու ծախման վրա, spin selling-ն է. Esse método, ele faz com que nós consigamos fazer uma necessidade implícita se tornar uma necessidade explícita. Ուրեմն, այս մեթոդոլոգիան կարող է դուրս բերել այն կարիքը, որ դու ունես, որ դու դեռ չգիտես, դառնա քեզ ճանաչված։ E como nós fazemos isso? Através de perguntas. O autor ele desenvolver quatro tipos de perguntas. Ուրեմն, ո՞նց կանես դա։ Հարցումներով։ Երկու տես, չորս տեսակ հարցումներ կա, որ ծախողը կարա անել, որպեսզի այն անցին կարիքը դուրս գա։ Perguntas de situação, perguntas de problema, perguntas de implicação e perguntas de necessidade de solução. Իրավիճակի հարցումներ, problemների հարցումներ, ինչքան արագությունով դու ուզում ես, որ այս problemը լուծվի, եւ ինչ են իսկականից կարիքները։ Dando um exemplo aqui, é mais ou menos se você fosse um pintor e viesse à minha casa e visse uma parede com um simples bolor, uma simples mancha na minha parede, e dissesse para mim que eu preciso pintar a minha casa. Isso venderia o seu serviço para mim? Ուրեմն, մի օրինակ տամ, եթե դու գնում ես մեկի տունը, իսկ դու բադերը ներգով ես, տեսնում ես, որ բադին վրա պորպոս նշաններ կան, լեկեներ կան, իսկ դու ասես, որ դու պետք է կոդունը ներկես, ես պիտի առնեի քո ստացը։ Agora, se você chegasse até a minha casa e visse essa mancha na minha parede e me fizesse perguntas para me mostrar que por trás dessa mancha tem uma infiltração e que em pouco tempo a parede vai começar a ter problemas e até mesmo risco de queda, você acredita que eu pintaria ou arrumaria ou não? Pais, Yorinag, para mim, tu me tens em dunas, tens nesse pato em vrá, no chanerga, por possi, e em aceir, por ambaiman, esse pato é de vid, honabutunga, e que esse honabutunga, cara, e de rima do tsarques, cara, o barra no início pelidunet. Արդյոք ես պիտի ուզեի այն խնդրը ֆիքսանել կամ պիտի ցկեի դենս։ Outro livro que eu gostaria de indicar para vocês é o livro do Dan Ariely. Սա մի օրիշ գիրք է, որ ես ուզում եի ցեզ թելադրել, որ գարտակ Dan Ariely-ի գիրքը։ Ele nos ensina que nós seres humanos somos presumivelmente irracionais. Ուրեմն այս քիրքը մեզ ցույց տալիս է, որ մենք մարդ արարած կանխադեսելիորեն իրացիոնալ մարդիկ ենք։ Dando um exemplo, por que nós fumamos sabendo que o cigarro pode nos matar? Արի օրինակ, ինչու մենք ծխում ենք սիգարետ, եթե մենք գիտենք, որ դա դարա մեզ մերցնել։ Então quando nós reconhecemos que o ser humano é um ser totalmente imprevisível ou irracional, nós conseguimos desenhar um processo de vendas para melhorar a tomada de decisão desse cliente. Ուրեմն, ես քիչ ասում եմ, որ երբ որ մարդ անդրադառնում է, որ իբր մարդ արարած, մենք կանխադերսելի ենք կամ լրիվ իրացիոնալ ենք, մենք կարանք պատրաստել ավելի լավ ծախումի process-ը։ Então, esse conhecimento, né, do ser humano faz parte também da vida de um vendedor.
Nós temos que saber como que o ser humano pensa, como ele age, como ele se comporta. Ուրեմն վաճառողը ինքը պետք է լինի մի անձնավորություն, որ ինքը դիմանա ոնց է մարդ արարածը, իր ֆսիխոլոգիան, իր ապրելակերպը, որպեսզի կարողանա իր ուզածի նման պրեզենտացիա անել ինչ այն պրոդուկտը, որ ինքը ուզում է վաճառել. Eu não preciso nem falar da importância desse conhecimento para o líder, né, que tem uma equipe de pessoas e que precisa atingir um resultado. Անշուշտ ասենք նաև կարևորությունը այս մարդ արարածի ֆսիխոլոգիան իմանալու համար բոլոր վարորդների արումով վարորդները պետք է իմանան, որ ժողովուրդը ինչ է ուզում, ինչ է ընտրում, իր ներքին կարիքները, որպեսզի կարողանա լավ վարորդ լինի։ E por fim, eu trouxe para vocês aqui um passo a passo como construir um discurso de vendas que faz com que o cliente saia da zona de conforto e consegue enxergar vários pontos de vista. Ուրեմն, վերջավորության ես ձեզ բերել եմ այստեղ մի հատ քայլ առ քայլ, ոնց անել, որպեսզի փորձեք հաջախորդը դուրս հանել իր հանգստության զոնայի մեջից և ցանկանա քննել ձեր ապրանքը։ Com esse discurso a gente consegue fazer com que um cliente se sinta angustiado. Այս խոսքերով մենք կարող ենք անել, որ անձը ինձևով հաջախորդը ինձևով դակնաբի մեջ մտնե, որ ցանկանա, որ դու լուծես իր հարցը։ Porque nós estamos mostrando para ele que, do jeito que ele está comprando, sem analisar os critérios, ele está correndo o risco de fazer uma compra mal sucedida. Eu gosto sempre de dar um exemplo do carro, quando a gente vai comprar um carro novo. Ես միշտ սիրում եմ դալ օրինակը ավտոներից, երբ որ դու գնում ես քննելու մի հատ նոր մեքենա։ Quais são os principais critérios que nós analisamos quando a gente vai comprar um carro novo? Você já parou para pensar? Ինչ են առաջին կարևորագույն հարցերը, որ դու պնդում ես, երբ որ գնում ես մի նոր ավտո առնելու։ Analisamos no máximo 3 critérios, que é a beleza do carro. Ընդառաջ 3 բաներ ենք նայում. ավտոյի գեղեցկությունը, o consumo, se ele vai gastar muito combustível ou não. Չկան բենզինա արտադրելու. E se ele é um carro seguro. Իսկ եթե անվտանգ ավտո է. Mas será que somente esses 3 critérios vão nos ajudar a fazer uma boa escolha? Բայց արդյոք մենակ այս 3 կետերը նայելով մենք ճիշտ որոշումը կարանք անել? Será que, por exemplo, um critério novo, a gente poderia colocar no processo de compra, como por exemplo, o valor de revenda do carro nos ajudaria a fazer uma boa compra? Արդյոք եթե մենք մտածեինք, որ այն օրը, որ ցանկանաս այս ավտոն դու հետ վաճարես, ինչքան գումար ես առնելու նրանից վրա, դա քեզ գոհներ, որ ավելի ճիշտ որոշում առնեիր ավտոյի քննելու ժամում։ O custo com seguro, manutenção, կամ արդյոք եթե դու մտածեիր ինչքան տանգ լինելու դրա անվտանգության ինշուրանսը, կամ արդյոք ինչքան տանգ լինելու ամեն անգամ, որ պետք է այն ավտոն դու սարքես կամ մի գդոր փոխես մեջը։ E será que os vendedores nos ensinam isso? Արդյոք վաճառողները մեզ սովորեցնում են այս հարցումները անել։ Ou é conveniente para eles, para alguns vendedores, ignorarem esses critérios e empurrar os produtos e serviços pra gente. Գամ ավելի լավ է նրանց, որ այս բոլոր բաների մասին չմտածես, եւ նրանք կարողանան ծախել քեզ այն ինչ որ նրանք ուզում են։ E qual que é o sentimento que você tem quando você compra algo que ao chegar em casa você fala: "Nossa, por que que eu fiz isso?" Եվ ինչ է զգացումը, որ ստեղ ձգում է քո մեջ, երբ որ դու հասնում ես դուն եւ մտածում ես, որ «Այ, ես ինչու՞ սենց արել եմ»։ Você confiaria no vendedor que faz isso?
դու պիտի վստահեիր մի վաճառողի վրա, որ քեզ տենց ածախում։ Numa empresa que colocou ele ali para fazer isso. Companhia orquestrele dens mi ants vor este sagetov tsakhi abrankner. Isso também pode ser, fazendo uma analogia, a gente pode trazer isso para a realidade dos líderes. Você confiaria num líder que faz tem esse tipo de comportamento? Ma pereng es lrivka apar varortneri masin, ete du ashkhadum es mi tegh vor ko menedjere sens tsevov avarvum kes het. Tu gvstahir nra vra. Então, para a gente construir um discurso que realmente gera valor para o cliente e faz o cliente confiar naquilo que a gente está vendendo, a gente precisa ter um passo a passo. E é isso que eu vou mostrar para vocês. Ուրեմն որպեսզի մենք կարողանանք պատրաստել մի վաճառման խոսք, որ հաճախորդը իսկականից կվստահի քո վրա, դու պետք է ունենաս քայլ առ քայլ խոսակցությունը, եւ սա է, որ ինքը հիմա նրան պիտի սովորացնի ձեզ. Esse processo discurso, ele vai nos ajudar a assumir o controle da venda. Es khosaktsutyan kaylar kaylov ink sovoratsnelu ats biti sovoratsne vonts vajaruma garohanas impernes kod serki vra. A ensinar algo novo pro cliente. Minor ban sovoratsnes hajakhortin. E a personalizar o atendimento. Yev den tsevov anes vor es tsel haraperutyuna enkan harazat lini yev personalized. Esse discurso você pode usar para vender um produto, um serviço, uma ideia, uma apresentação, um projeto ou até mesmo um pedido. Es khoska garas oktakordzes es khosaktsutyan gerb garas oktakordzes tsakhelu mi produkt, mi servis, mi kapar, isk nayev mi khntrank vor meg unenak es hantep. O primeiro passo é o aquecimento. Arachin gedë, ուրեմն երուցումնե. Կհապարի դակացնելը. Nessa etapa nós devemos explicar e citar para os nossos clientes que os problemas que eles têm, as dificuldades que eles têm de comprar aquilo que a gente está vendendo, são as dificuldades da grande maioria da população. Ուրեմն ես մասի մեջ մենք պետք է բացատրենք, որ այն ինչ մենք տեսնում ենք, նմանատիպ ընկերությունների ներկայիս ամենամեծ դժվարություններն են։ Ասենք, եթե քո ինքը քեզ ասում է, որ ես ինչ խնդրեմ ունի, դու պետք է մի ձևով ցույց տաս, որ օ, շատերը են դրա մասին խոսում են, երբ գալիս են ինձ համար։ Para a gente fazer essa etapa muito bem feita, a gente tem que entender pessoas, a gente tem que entender do mercado, a gente tem que entender dos concorrentes, de tudo ao nosso redor. Որպեսի էս էս մասը շատ լավ անենք։ Դուք պետք է հասկանաք մարդկանց մասին, շուկայի մասին, այդ նմանատիպ ապրանքների մասին։ A segunda etapa é a reestruturação. Aqui nós temos que pegar o cliente de surpresa. Ուրեմն երկրորդ մասը վերագազմավորումն է։ Այստեղ դու պետք է հաճախորդը ուղղակի զարմանքի մեջ բերեք։ O nosso objetivo é incitar a sua curiosidade e mostrar algo que ele ainda não sabe. Այստեղ պետք է իր հետաքրքրությունը առաջացնեք եւ մի բան ցույց տաք, որ ինքը դեռ չի իմանում դրա մասին։ Para mostrar para ele que nós entendemos daquilo que a gente está vendendo e fazer com que ele tenha desejo de saber mais. Որպեսզի նրան ցույց տաք, որ դու լավ հասկանում ես այն ապրանքի մասին, որ դու վաճառում ես, եւ իր մեջ արտնացես հետաքրքրությունը, որ քեզանից ինքը ավելի բաներ իմանա։ Só que em seguida a gente tem que criar um discurso onde a gente comece a trabalhar uma certa angústia nesse cliente. Եվ ամիջապես հետո պետք է դու քո խոսակցության մեջ տենց իրականությունը ստեղծես, որ իր մեջ շտապ է ստացվելու, fazendo com que ele enxergue os problemas que até então ele não enxergava de uma forma diferente. Հաջորդի մոտ պետք է ստեղծեք իրական անհասկացություն այն խնդրի վերաբերյալ։ Nessa etapa da apresentação, da abordagem, a gente pode usar gráficos, tabelas, exemplos de números
que demonstre um custo de uma oportunidade perdida. Ou seja, se ele não fizer aquilo para resolver o problema, ele vai ter perdas. Ուրեմն, այս մասի մեջ դու կարող օգտագործել գրաֆիկներ, տվյալներ, տիվեր, որպեսզի հաճախորդի մեջ անհանգստություն մը ստեղծվի, որ նա նույնիսկ չգիտեր, որ իրենք ունեին, ուղղակի ասենք ինքը պետք է հասկա, որ եթե ինքը այն հարցը չլուծի, նրա շատ ավելի տանգ կլինելու։ Vou dar um exemplo aqui do software de gestão. Se você mostrar para uma empresa e ela tem problemas com o software atual, de usabilidade, esse colaborador que não está sabendo usar vai ficar nervoso, vai ficar estressado, vai pedir para sair da empresa e vai acarretar uma série de problemas que até então o dono da empresa não estava se atentando para isso. Ես ես մի օրինակ եմ տալու, ուրեմն ասենք մի կոմպանիայի մենեջմենթի սոֆթվերի մասին։ Եթե դու կարողանաս ցույց տալ, որ այն սոֆթվերը շատ դժվար է եւ իր աշխատավորը չի կարողանալու օգտագործել այն ձևով, որ ինքը պետք էր օգտագործեր եւ պիտի չհայտնանա եւ պիտի նեհանա եւ պիտի ուզե դուրս գալ այդ կոմպանիայից։ Se a gente conseguir fazer com que ele pense nessas perdas, tanto financeiras quanto emocionais, a gente começa a gerar essa angústia e capta a atenção desse cliente para ele realmente nos ouvir como se deve. Ora, mas então garo hana suits das es haja cortin por es produto por inco ta corzo ma nera bella mez problem nere per lu inca vidi skisi vadas kal ye vidi ze vidi tsangana lsel kezanits vor vonts kara en hartseluzi. Mas nada importa se a gente não tiver falando diretamente com o emocional do nosso cliente. Pais, es bolora okut chuneni de du iskaganits et antsin skatsohagan tsevov chkhosas. Até aqui a gente falou dos problemas dos demais clientes que nós atendemos. Agora é hora de conectar com os problemas atuais desse cliente e fazer ele se ver na história que nós estamos contando. Ասենք մինչ այդ այս լրիվ process-ի մեջ դու խոսում ես մույս հաճախորդների problem-ների մասին, բայց հիմա դու պետք է փորձես հասկանաս այս հաճախորդի ներքին խնդիրը իսկականից ինչ է, որպեսզի ինքը քեզ հետ կապված զգա, ինքը զգա, որ դու հասկանում ես նրան։ Não se esqueça que nós somos seres previsivelmente irracionais. 95% das nossas decisões são emocionais. Ուրեմն չմոռանանք, որ մենք ուղղակի այնտեսակ մարդիկն ենք, որ մեր որոշումները շատ մտածելով չեն ստացվի, ավելի սկացումներով են պատահում։ Aqui na quinta etapa, a gente já começa a apontar para os nossos clientes um novo caminho. Que se eles fizerem aquilo que a gente mostrou para evitar as perdas, o nosso cliente já começa a se convencer de que ele tem um problema e que ele precisa resolver. Ուրեմն մտածենք, որ արդեն այստեղ դու սկսում ես նրա մի նոր ճամփա ցույց տալ, որ իրեն կհամոզես, որ եթե ինքը այս նոր քայլերը դա, ինքը պիտի կարողանա լուծել այն իր հարցը։ Եվ որ այստեղ հասնում են, նրանք արդեն համոզված են, որ ունեն մի պրոբլեմ, եւ դու պիտի սկսես նրանց համոզել, որ ինչ է հաջորդ քայլը, որպեսզի այս պրոբլեմը լուծի։ Nós tomamos decisões quando nós acreditamos que a decisão vem da gente. E se o nosso cliente tiver convencido que ele precisa tomar uma decisão e fazer algo para resolver o seu problema, agora sim é hora de falar da nossa solução. Իսկ եթե դու հասար մինչև այստեղ եւ կարողացար համոզել քո հաճախորդին, որ ինքը իսկականից պրոբլեմ ունի եւ ինքը պետք է մի որոշում առնի, հիմա է ժամանակը, որ դու քո առաջարկը գցես։ O que que nós aprendemos com esse discurso? Ուրեմն ինչ սորվեցանք մենք այս քայլերով։ Que primeiro nós começamos com a conexão com o nosso cliente. Առաջ դու պետք է այն հարաբերությունը ստեղծես, որ կոնեկտ լինես քո հաճախորդի հետ։
ensinamos algo que ele não sabe, não conhecia. Նրան ցույց կտաս մի բան, որի քեր չէ իմանում. Aumentamos o problema dele e levantamos as suas perdas caso ele não tenha, ele não venha tomar uma decisão. Գավելացնենք իր problemների չափը, իսկ ցույց կտանք, որ ինչ տեսակ հետևանքներ կարա ունենալ, եթե ինքը ոչ մի բան չանի. Nós fazemos com que ele sinta-se angustiado. Նրան emocional շտապի մեջ ենք ցնում. E mostramos para eles que nós entendemos dos seus problemas, criando esse impacto emocional. Եվ ցույց կտանք, որ մենք հասկանում ենք իր problemները. E proporcionamos a eles a escolha de tomar a decisão ou não. Եվ նրանց կտանք այս առիթը, որ որոշեն, եթե ուզում են մի քայլ անել, թե չէ. E caso eles venham tomar decisão em resolver os seus problemas, nós estamos aqui para ajudá-los. Իսկ եթե նրանք որոշեն, որ ուզում են լուծել իրենց problema, մենք էստեղ ենք նրանց օգտակար լինելու։ E o que que a grande maioria dos vendedores faz hoje no mundo? Եվ ուրեմն ինքը հարցնում է, ինչ է անում այսօր ընդհանրապես բոլոր աշխարհի վաճառողները։ Começam sempre falando do seu produto, da sua empresa, da sua solução, quanto eles são bons em resolver algo e não se conectaram com seus clientes. Սկսում են միշտ խոսալ իրենց ընկերության մասին, իրենց product-ների մասին, որ ինչքան լավն են, որ ինչքան կարևոր է, բայց նրանք թեր connect չեն եղել իրենց հաճախորդների հետ. E essa abordagem faz com que os clientes pensem que nós somos iguais a outros tantos vendedores. Եվ երբ որ մարդենց վերաբերվում է, հաճախորդները մտածում են, որ ահ, դու բոլորին նման ես. E isso vale também para as lideranças. Եվ սա նաև նույն հարցն է վարորդների մասին. Se você é um empreendedor, você vende a sua liderança. A liderança é o seu produto. Եթե դու ծախող ես, co leadership նաև co product-ն։ E se você vende mal a sua liderança, consequentemente os seus liderados não seguirão seu caminho. Եթե վեդե դու co leadership վաճառով վաճառում ես, այն անձերը, որ պետք է քեզ հետևին, քեզ չեն հետևում։ E você não vai conseguir fazer a mudança necessária para que os resultados aconteçam. Եթե դու երբեք պետք է չի կարողանաս կարևոր փոփոխությունները անել, որպեսզի ունենաս այն տեսակ քո սպասված արիթները։ Agora trazendo um pouco a conversa para a questão de vendas, né, de um produto ou de um serviço. Ուրեմն հիմա ապերենք մի քիչ այս խոսակցությունը ծախումի մասին, վաճառումի մասին։ Nós temos um grande desafio que de gerar novas prospecções. Ուրեմն հիմա մենք ունենք շատ մեծ մարդահրավեր, որպեսզի բերենք նոր հաճախորդներ. A maior parte das empresas não tem uma estrutura consolidada para gerar novos leads. Մեծամասնությունը ընկերություններում չունի մի հատ պլանավորում, որպեսզի նոր հաճախորդներ բերի. Esse é um grande problema, porque quando o mercado não está comprador, nós temos falta de vendas e corremos o risco de quebrar. Սա մեծ պրոբլեմա, որովհետև երբ որ ընդհանուր շուկան կրիզի մեջ է եւ մարդիկ չեն փնտրում ապրանք առնելու համար, դու գարաս չծախես եւ ուղղակի քո անգերությունը կդրվի։ E como nós podemos criar um funil de demanda para gerar novos leads Ուրեմն, մենք ո՞նց կարանք ստեղծագործել մի հատ պահանում հրաժեշտ, որպեսզի նոր ծախումներ ունենանք։ O primeiro passo é desenhar o perfil ideal de cliente. Arachin Kaila, tu betka imanas ko iskaganits ideal hajakhort, ինչ տեսակ պրոֆիլ ունի. Ao invés de bater na porta de todo mundo, vamos escolher para quem a gente quer realmente vender, para quem vale a pena. Փոխանակ հելնես ամեն թռների արչև զառնես, դու պետքա իմանաս, թե ինչ տեսակ հաճախորդ ուզում ես որոնել։
definindo o perfil de cliente ideal, nós começamos a captar as informações e armazenando dentro do CRM. Եվ որ դու իմանում ես, որ ինչ տեսակ հաջորդ ուզում ես ունենալ, այս բոլոր ինֆորմացիաները բերում ես, տնում ես քո customer relationship management system-ի մեջ. Usando duas estratégias, o inbound marketing e o outbound marketing. Ուրեմն երկու տարբեր ստրատեգիաներ օգտագործելով. Այն մարքեթինգը, որ դու փնտրում ես, իսկ այն մարքեթինգը, որ քեզ գալիս է. Alimentando o CRM, eu começo a analisar e priorizar as informações em cima do meu perfil ideal de cliente para começar a fazer as pesquisas necessárias, prospectar e qualificar esse prospect. Ուրեմն, եթե դու բերում ես բոլոր ինֆորմացիաները եւ գծում ես ոսիստեմի մեջ, կարող ես իմանալ, որ ինչ տեսակ հաճախորդ ուզում ես փնտրել, սկսում ես անձնագրավորումներ անել, հետապություններ անել, որպեսզի նոր հաճախորդների որոնումը քեզ ամենալավ որակրովումը բերի։ E qual que é o meu papel aqui como um vendedor que qualifica esse prospect? É validar se realmente ele está dentro do meu perfil ideal de cliente. E ինչ է իմ տերս իբր են անձը որ պիտի հաջախորդների որոնումը անի։ Իմանամ, եթե իսկականից այս պրոֆիլը իմ ցանկացած հաջախորդից պրոֆիլն է։ Fazendo uma analogia, a gente pode também desenhar esse funil de demanda para novos colaboradores trabalharem dentro da nossa empresa. Garas naev octagorzes es nuin procese, vorbesi imanas inch tesag ashghadavorner usum es unenas, usum es teres ko kompania imech ashghadelu hamar. Eu desenho o perfil ideal desse colaborador. Yes, de planavorem inch tesag perfil guzum em vor unena im ashghadavores. Crio as estratégias para atrair esse perfil. Que planavorem ինչ տեսակ ստրատեգիաներ պետք է ես գալարեմ, որպեսզի այն տեսակ անձը ցանկանա աշխատել իմ կոմպանիայիս մեջ։ Analiso as informações captadas, faço mais pesquisa. E qualifico se realmente ele vale a pena ser chamado por uma entrevista e entrar dentro do processo de recrutamento e seleção. Ուրեմն հետաքրքիր կանեմ, որ իմանամ, եթե իսկականից այս պրոֆիլը ես ուզում եմ, որ ակրում եմ այս ինֆորմացիաները եւ հնարավորությունների վավերացում եմ անում, որ իսկականից ես սա այս տեսակ անձն եմ, որ ուզում եմ բերեմ հետս աշխատի։ Esse processo também pode ser usado para promoção de colaboradores, para assumir cargos de gerência, de diretoria. Այս process-ը նաև կարող ես օգտագործես, եթե ուզում ես, որ քո աշխատավորը ավելի բարձր սանդուղների վրա, ոնց ասեմ, ավելի բարձր level-ների վրա ուզում ես իրեն promotion-ներ տալ։ Um ponto importante que o vendedor tem que dominar é fazer com que os clientes tenham consciência dos seus problemas e se sintam motivados para resolvê-los. Նաև մի շատ կարևոր գետ, որ վաճառողը պետք է ունենա, ինքը պետք է իմանա, եթե իր հաճախորդները իմանում են իրենց խնդրումների մասին եւ նրանք ցանկանում են փոխել այս խնդրումները։ Porque o grande problema é que às vezes a gente não consegue fazer isso da maneira certa e os clientes começam a demorar para sua tomada de decisão. Բայց ամենամեծ հարցը դա է, որ ատեներ մենք չենք կարողանում դա ճիշտ ձևով անել եւ հաճախորդները ժանակ են առնում, որպես իրենց որոշումներ առնեն, արդեն թայմինգը անցնում է։ Então nós vendedores temos o dever de criar esse senso de urgência e entender como funciona essa dinâmica. Ուրեմն մենք վաճառողները բարդագանությունը ունենք, որ այս շտապի սկացումը արդնաց Para a gente caminhar aqui para o final, nós temos que ser um vendedor omnichannel. Nós temos que ter vários canais de contato com o nosso cliente. Ուրեմն, մենք պետք է ունենանք զանազան ծավեր, որովհետեւ ես հաճախորդը մեզ հասնի. Atualmente, com a transformação digital, o vendedor ele tem que estar inserido nessas novas tecnologias, nessa nova dinâmica que está do outro lado, né? Está acontecendo do outro lado, do lado do cliente, do consumidor.
հիմա այս լրիվ digital transformation-ի տարիքի մեջ որ մենք ապրում ենք, հաջախորդ վաճառողը պետք է ծեր ունենա, որովհետեւ հաջախորդը նրան հեշտ օրենք գտնի։ Por que isso? Porque muitos negócios que aconteciam de forma presencial, hoje o cliente não precisa mais se encontrar pessoalmente com a gente. Hoje ele compra pela internet, pelas redes sociais, pelas mídias sociais, pelas ferramentas que nos conectam a ele. Ինչու ասի, որովհետև ժամանակին այն բոլոր ծախումները, որ անցամբ էին կատարվում, հիմա այլևս դենց չեն, մարդիկ շատ բաներ ինտերնետից են վերցնում, տարբեր սոցիալ մեդիայի սայթեր են քնում, ուրեմն բերքան դու պետք է լինես ներկա այս բոլոր կանալների մեջ։ Esse é o perfil do novo consumidor. Սա նոր հաճախորդի պրոֆայլն է։ Ele está mais informado. Ele deseja ser ouvido, ele está sempre conectado e cada vez mais empoderado. Na chada velhita recatvade, zumele svel, mist kapvat, isk liazorvat. Ele mesmo tem a capacidade de produzir conteúdos. Na arda trume povantakyun. Ele está cada vez mais impaciente, porque eles querem as coisas de forma rápida. Շատ ավելի անհապեր է, որովհետև ամեն ինչ արագ ձևով է ուզում։ Ի esperam que a gente, que nós sejamos honestos e apresentamos a eles um processo totalmente transparente. Eles não querem ser enganados. Եվ ակնկալում է ազնվություն եւ տապանցիկություն, ոչ ոք չի ուզում խափնվել։ Nós estamos vivendo hoje na era da experiência, né? Não basta apenas fornecermos um produto ou um serviço para os nossos clientes. Մենք այսօր ապրում ենք փորձի տարիքը։ Բավարար չի մեր հաճախորդների մենք մինակ մի product կամ service փոխանցենք։ Eles querem fazer parte dessa produção. Eles querem desenvolver junto com a gente. Eles querem ser ouvidos. Eles querem uma emoção. Eles querem realmente que algo seja feito para eles de forma personalizada. Ենանց այսօր մարդիկ չեն ուզում որ բարձրապես մի product կնեն, նրանք ուզում են մասնակցել այս product-ի փորձի մեջ, ուզում են իրենց էմոցիաները դրա մեջ լինի, ուզում են որ իր կապարները լսվին։ E muitas empresas não entenderam isso. Apenas oferecem um bom produto, um bom serviço. Isso é muito pouco. Եվ շատ ընկերներ այն կապարը չեն հասկանում, բարձրապես մի product են վաճառում, եւ դա շատ քիչ է։ E quando a gente fala de experiência, nós temos uma empresa que é bem conhecida, que é a Starbucks, e conseguiu traduzir, né, entender esse novo consumidor. E vê por խոսում ենք, ուրեմն աբրումների մասին, ցեզ մի օրինակ դանք Starbucks-ը, որ շատ լավ կարողացավ այս աբրումների սկացումները կամ իրականությունը տնել իր բիզնեսի մեջ։ Falando aqui de café, né, trazendo esse exemplo, a gente encontra na Starbucks um ambiente totalmente atrativo, onde nós não vamos lá apenas para tomar um café, a gente vai lá para conversar, para trabalhar, e ao invés de passarmos ali 5 minutos tomando café, a gente fica 1 hora, 2 horas, e consequentemente consumimos muito mais. E temos o desejo de voltar. Ուրեմն, դալով նրանց օրինակը, երբ որ մեկը գնում է Starbucks կամ որևէ մի ուրիշ լավ հայկական սուրճի խանութ, նա մտնում է ոչ թե սուրճ խմելու, բայց գնում է այնտեղ փոխանակ 5 րոպե մնա, որ մի հատ սուրճ խմե, ինքը ուզում է այլ մթնոլորտը վայելել, ինքը ուզում է այնտեղ աշխատել, ինքը գնում է այնտեղ մարդկանց հանդիպելու, իսկ փոխանակ 5 րոպե մնա, մնում է մի ժամ ու կես ժամ, շատ ավելի ապրանքներ է առնում, իսկ ուզում է հետ վերադառնալ։ Mas Starbucks, nós passamos horas, conhecemos novas pessoas e ainda os vendedores, os atendentes nos chamam pelo nome. Algo tão Starbucks, երբ որ նստում ես, դու այնտեղ մնում ես մի քանի ժամ, նոր մարդկանց ես ծանոթանում, վաճառողները քեզ քո անունով կանչում են, մի փոքր այնքան հեշտ բան է, որ մեկը քեզ քո անունով կանչի, բայց այնքան լավ զգացում ա դալիս քեզ։ Ou seja, nós temos um cliente totalmente informado que tem as mesmas ou mais informações do que o vendedor. Então, nós, vendedores,
e até mesmo lideranças, né, empreendedores, temos que tomar cuidado, não só com esse consumidor, mas também com as mudanças que eles estão nos forçando a lidar. Ուրեմն, այսօրվա հաջախորդը շատ ավելի գիտություններ ունի, ԱԴՆ-ը ունի նույնքան գիտություններ կամ ավելի քան դեվաճարողը, ուրեմն դրա համար մենք պետք է շատ ուշադիր լինենք այս փոքր գիտելների վրա եւ կարողանանք միշտ իրենց հրաշալ։ Traduzindo, vender ficou mais difícil. Ուրեմն, թարգմանելով, ծախելը օրեոր ավելի դժվարանա։ Liderar ficou mais difícil. Ժողովրդի վարելը շատ ավելի դժվար դարձավ։ Empreender ficou mais difícil. Նոր ընկերություններ բացելը ավելի դժվար դարձավ։ E aí eu quero encerrar trazendo esse conceito aqui, que nós vendedores, nós empreendedores, devemos trabalhar para sermos gestores de negócios dos nossos clientes. Não basta apenas entendermos os nossos produtos e serviços. Ուրեմն ես ուզում եի փակել ցեզ ասելով այս նոր կոնսեպտի մասին, որ մենք պետք է լինենք մեր հաճախորդի բիզնես մենեջերը, այսինքն մենք պետք է հասկացնենք, որ դու այնտեղ ես, որպեսզի նրան ուրախացնես եւ ոչ թե միայն ծախող լինես։ Nós temos que entender do cliente para ajudá-lo a crescer, ajudá-lo a resolver os seus problemas, ajudá-lo a satisfazer as suas necessidades. Մենք պետք է հաճախորդը լավ հասկանանք, որպեսզի կարողանանք իր կարիքներուն հասնել, որպեսզի նրան ուրախ պահենք։ Isso dá trabalho, dá muito trabalho. O trabalho que a maioria dos vendedores não está disposto a arcar. Եվ դա դժվար է, դա կործ է դալիս, եւ ոչ ամեն հաճախ ոչ ամեն վաճառողները ցանկանում են այն կործը ունենալ։ Eu não sei se passa aí na Armênia, esse seriado Dr. House, mas ele é um médico, ponto fora da curva, que lida com seus pacientes de uma maneira totalmente diferente. E ele descobre problemas como se ele fosse o Sherlock Holmes da medicina. Չի դեմ եթե Հայաստանում անցնում է սերիալը Dr. House անունով, որ որին կլրիվ ճանապարից դուրս մի տեսակ բժիշկա, որ փորձում է հաճախորդների խնդիրները լուծել, անինչով որ Sherlock Holmes-ի նման նա պնդրում է ստուգումա, որ ինչ տեսակ հիվանդություն կամ տարբեր բան ունի, ոչ թե տրադիցիոնալ բժշկության հարցի մեջ։ Ele é a personificação do vendedor que nós trouxemos aqui para vocês. Ele entende mais de pessoas do que de medicina. Na amenalav orinak na vajarohi, ink aveli lav haskanum amartkans masin, kan te bzhishkutyan masin. Por isso que eu encerro dizendo que o pior vendedor do mundo é aquele que só pensa em vender. Porque para ele o cliente é apenas um número. Então nós temos que entender que vendas é ajudar. Se você é um empreendedor, se você é um líder, você tem que ajudar as pessoas a entenderem essa liderança. Ուրեմն դրա համար ես ասում եմ, որ աշխարհի ամենավատ վաճառողը այնանցն է, որ գործի որ նա մինակ պետք է ծախի։ Նա ամենալավ վաճառողը նա պետք է մարդկանց օգնի, օգնի որ իրենց հարցերը լուծեն։ Então, mais do que entender do processo de venda, nós temos que entender do processo de compra. Ուրեմն, շատ ավելի քան թե սովորել ոնց վաճարել, մարդ պետք է հասկանա ոնց կլինի երբ այն կողնելու process-ը։ Como que funciona a jornada de compra dos nossos clientes? Como que eles usariam os nossos produtos e serviços no dia a dia? O que que a gente pode fazer para ajudá-los a crescer fazendo aquilo que a gente gostaria que eles fizessem. Ուրեմն մենք պետք է հասկանանք, որ ինչ է մտածում մեր հաճախորդը, երբ որ մեր product-ը գնում է, նա ո՞նց է օգտագործելու այն abrank-ը իր առօրյայի մեջ, ո՞նց կարող անել, որ այն առօրյան նրա ավելի հաճելի լինի։ Assim como o vendedor, o líder, o empreendedor, ele tem o papel de transformar vidas. E é nisso que eu acredito. Ես հավատում եմ այն կոնսեպտին, որ դու իբր վաճառող ունես այն կարողությունը, որ անցին կյանքը փոխես։
E aí eu encerro mostrando um pouquinho da minha família. Ուրեմն կվերջացնեմ ձեզ ցույց տալով մի քիչ իմ ընտանիքի մասին. Que é a base de todo o nosso trabalho, né? Claro. E Deus que nos ajuda a fazer essa jornada. Ընտանիքը, որ գառույցն է մեր բոլոր աշխատանքի, եւ Աստված, որ մեզ օգնում է, որ այս բոլոր ճանապարհները մենք կտրենք ուրախ ձևով. Para vocês conhecerem, esse é o meu avô, Panos Kirigian. Saim Dedese, Mets Babigas, Panos Kirigian. Nasceu em 1902 e lutou contra os turcos. Hazarin Hayulgukina Zanvel, Yavtse Haspanutunice Azatvel. E depois veio para o Brasil, onde constituiu família. Eu ia para o Brasil, Urvorinka Andanika Sterzets. E nasceu o meu pai, Antranik Kirigian. Եվ ծնավին բաբաս Անտրանիկ Կիրեջյան։ E ao lado aqui a minha tia Siragi Kirigian que nasceu aí. Եվ այստեղ գողքին իմ հորակույրը Սիրաջին, որ Հայաստանը ծնվել։ E viveu até pouco tempo atrás aos seus 95 anos. Եվ նոր ադենից մահացավ 95 տարեկանին։ E as histórias que nós conhecemos dos armênios vieram através desses dois aqui, do meu pai e da minha tia. E eu venho para continuar por esse mano mesmo, Hayri Masin, e aquele im Hayri Kis e avim Horacrotes Gormen. E é uma história realmente apaixonante, onde a gente tem muito orgulho de fazer parte. E é Viskaganits, Siraharvelik, Batmutuneren, Urvories, Chat Hobardem Maskas Melu. Por isso eu agradeço o convite, espero que vocês tenham gostado do tema. E a gente está aqui à disposição para compartilhar novos conteúdos com vocês, de qualquer outra forma. E aqui os meus contatos no Brasil. Trahamar, e chat urachem, por esse graver instavetik, e esse mish padrastem tzeset hamakorzak tzelu, voie vetemai masin, ou este agora nelim contatneres brasilimente. Atualmente eu tenho uma empresa de tecnologia, Ներգայիս ես տեխնոլոգիայի մի կոմպանի ունեմ, որ L3K-ն է, onde nós desenvolvemos plataformas para treinamentos online. Որ մենք ուրեմն վաճառում ենք online training-ի կուրսեր. Nós implantamos projetos para as empresas criarem a sua universidade corporativa. Մենք պատրաստում ենք project-ներ, որպեսզի կոմպանիները իրենց corporate university-ները ստեղծագործեն. Então é isso, pessoal, muito obrigado mais uma vez. Eu estou aberto agora, quem tiver alguma dúvida, alguma pergunta, fique à vontade. Arajam, yes, estagelnem, hartsuneru, ovor uze hartsagandal, azaduskak. Ֆրանկիզյան, շատ շնորհակալություն նման կարևոր թեմայի մասին խոսելու համար, եւ որ ժամանակ եք տրամադրել. Ela agradece demais por você ter doado do seu tempo para falar de um assunto tão importante. Մելիսանի մեծ մասն է ուսուցիչներն ու հուսամ ձեր քայլաշարով կկարողանան նոր մտածում ձևավորել իրենց դասը վաճառելու եւ ավելի աշակերտներին ներգրավելու համար. Grande parte do nosso público são professores e a gente espera que eles possam se inspirar na sua apresentação para mudarem as técnicas de ensino e inspirarem os novos alunos a verem a gestão de vendas de uma forma diferente. Deixa-me um pouco grande a dar check, mas me harto em juntar. Aí, se que snack vai te arrumar, só vou abrir o fonen vai te arquivar Եվ հատկապես եթե product-ի գինը ցանկ է, ո՞նց հաղթահարեն այդ բախը։ Ela diz que vendedores iniciantes possuem uma dificuldade em dizer o preço de um produto, principalmente se for um produto de preço caro. Então, como eles podem vencer esse medo? Então, valor e preço. Primeira coisa, exatamente. Primeira coisa, assim, acreditar naquilo que a gente está vendendo, né? Porque, por incrível que pareça, a maioria não entende. Despartapar, chadeiro tinha rasca na linha conceptual.
Vou te dar um exemplo. Eu trabalhei durante 5 anos com venda de software de gestão, onde os valores eram realmente altos. Ես մի օրինակ դիտամ, ես 5 տարի աշխատել եմ այս software-ներու վաճառման առումով, որ 5 տարի աշխատել եմ, եւ քիները տանգ էին. E fez toda a diferença quando eu fui até a indústria de software, né, conhecer os programadores para entender as suas dificuldades em desenvolver esses sistemas. Ուրեմն, ամենամեծ դարբերությունը սկացի ես, երբ որ գնացի անձամբ մինչև այն կոմպանիան եւ խոսեցա պրոգրամերներուն հետ, որպեսզի հասկանամ ինչքան դժվարություն ունեն նրանք դա ստեղծագործելու համար։ E a partir dali eu comecei a me inteirar mais do software que eu estava vendendo. Եվ այնտեղ ես սկսա ավելի հասկանալ այս սոֆթվերի մասին, որ ես ծախում էի։ E me conectar com o cliente. O que que o cliente tinha de problema que o meu software poderia resolver? Եվ սկսա ավելի հաճախորդի հետ խոսալ, որպեսզի հասկանամ ինչ տեսակ խնդիրներ իմ հաճախորդս, որ իմ սոֆթվերս կարող լուծել։ E a partir desse momento começar a desenhar a minha oferta. O que que eu poderia levar para esses clientes para fazer com que eles parassem de perder dinheiro com a minha solução? Enrobeit es sksa mitkis mech planavorel vor inch tesak lutzumner yes karogei padrastel im produktis mech vorpes yes hajakhortin hartsel lutzei. E isso me fez entender do negócio do meu cliente. Da inch oknets vor yes haskanam im hajakhortis biznesi masin. Então, se o meu cliente, se eu conseguisse identificar que o meu cliente estava perdendo milhões de dólares por ano por ter um sistema ruim, que não dava informação para ele tomar as melhores decisões. Ուրեմն եթե ես կարողացա ընդրադառնալ, որ իմ հաճախորդը օգտագործում էր մի սիստեմ, որ դարվա ընթացքին միլիոններ դոլարեր գործընցնում, որովհետև իր գործածած ապրանքը իր գարիքներուն չէր հասնել. Quando eu chegasse com uma proposta de $1 milhão, Ուրեմն, երբ որ ես հասնեի ասելով, որ իմ ապրանքը $1 միլիոն կարժեր, ele ia achar barato. Ինքը արժան էր գտնելու. Se eu vendo um software para ele cobrando $1 milhão e faço ele deixar de perder $10 milhões por ano, que decisão que você tomaria? Եթե ես ունեմ մի product, որ քեզ գարժի $1 միլիոն, եւ դու առնես այն product-ը, որ այլևս դու չես կորցնում $10 միլիոն տարին, ի՞նչ է իր զատելու դու։ Me responda. Ինձ պատասխանի ասումա։ Ես բնականաբար կառնի։ Claro que eu ia cobrar. Então, esse é o caminho. A questão é que a gente não faz esse dever de casa e sai vendendo. Հարցը որ մենք այս homework-ը, այս research-ը չենք անում, եւ մենք բարձրապես ուզում ենք հելնել փողոցները եւ վաճառենք։ Vendas é planejamento. Վաճառելը planning-ի մասին է։ Vendas é todo um processo. A gente tem que entender do processo de compra, o que se passa lá dentro do cliente. Սկզբանից կարևոր է, որ ու հասկանաս քո հաճախորդին գարիքները ինչ են։ Há tempos atrás dava para a gente vender de qualquer jeito, porque tinha menos concorrentes. Hoje não. Ժամանակին մենք կարող էինք ովևեցով վաճառել, որովհետև բագաս կոմպետիցիոն կար, բագաս, ասենք, կողքին օրիշները չէին փորձում վաճառել նաև։ Հիմա շատ Hoje o meu concorrente pode vir da Armênia, Yerevan. Այսօր կարող ալինի, որ իմ կոմպետիտորս Երևանից գալու է, մեկը որ այնտեղ software-ի կոմպանիա ունի, իսկ փորձում է այստեղ վաճառել նույն ապրանքը ավելի արժանքինով։ Ի վենդե պրո մեյ վիզինյո ակի պրա իմպրեզա կի տա նա ռուա դա մեյա կազա։ Քանի որ էս ինտերնետով մարդիկ կարողանում են ովևէ դից ապրանք առնել, կարող ալինի, որ Հայաստանից մեկը գուկա այստեղ իմ հարևանիս գողքի դոնիս թուրի փորձում է զախել։ Ուրեմն ես շատ ավելի լավ պետք է լինեմ, որպեսզի կարողանամ արժեքս։ Um tempo atrás era inviável, né? Como que ele conheceu uma empresa da Armênia? Ele não foi na Armênia. Conheceu Ժամանակին սա անգարելի էր, ով պիտի երթար Հայաստան, որտեղից պիտի ծանոթանար մեկում այնտեղ։
É isso. Quando você vende valor, o preço é um mero detalhe. Երբ որ դու վաճառում ես արժեք, կինը կարևոր չի. Tem uma frase do Warren Buffett, que é um dos maiores investidores do mundo, um americano. Մի հատ ասած կա, որ ես Warren Buffett-ը ասել է, que diz o seguinte: preço é o que você paga e valor é o que você leva. Որ ասում եմ, կինը դա է, ինչ որ դու վճարում ես, իսկ արժեքը դա է, ինչ որ դու դանում ես դուն. Eu te cobro 1 milhão. Ես քեզ 1 միլիոն եմ քանցում. E faço você economizar 10 milhões. Բայց դենց անում եմ, որ դու 10 միլիոն չես վճարում. Não é um bom negócio? Չես կորցնում. Լավ բիզնես չի սա? Me responda. Ինչ պատասխանի? Իհարկե լավ. Claro que é bom. É isso. Por isso que eu acredito que a gente tem que colocar essas habilidades de vendas dentro das nossas escolas. Dentro da Drama é sábado mesmo. Por isso, vajarti sevagerbutyunere kam kidelikneri petke tbrotsneru mech sorvetsvi. Mas conteúdos que estejam conectados com esse novo consumidor, não com o antigo consumidor. Faiz petka entsevov sovoretsvi, vor պատրաստ լինի այս հիմակվա մարդկանց ապրելակերպի հետ կապված, ոչ թե նախկին. Conteúdos que estejam sendo relevantes para esse novo mundo, não para o mundo do ano passado. Պետք է սովորեցվի հարցեր, որ այս դարվա հետ կապված են, ոչ թե անցյալ դարվա, որովհետև լրիվ իրականությունը փոխվել է. E continuar estudando. Porque o mundo muda numa velocidade tão rápida. Daqui a pouco os robôs vão dar aula pra gente. Եվ մարդ պետք է շարունակի միշտ սովորելով, որովհետև աշխարհը այնքան արագ է փոխվում, որ մի դարից ռոբոտները մեզ տասեն դալու. Eles já estão nos atendendo, né? Se a gente liga para uma empresa ou um banco, é o robô que fala com a gente, não é mais uma pessoa de carne e osso. Արդեն հիմա որ զանգում ես մի բանկա կամ ովևէ ուրիշ տեղ ռոբոն ահկես հետ խոսում, չէ? Tem uma pesquisa que foi feita nos Estados Unidos que identificou que 82% do processo de compra hoje é feito pelo cliente sozinho, ele não precisa do vendedor. Ամերիկայի մեջ մի համալսարանում research են արել, որ արդեն 88% այն քո վաճառքի որոշման դու մենակ անում ես. Ոչ ոք քեզ, ոչ մի վաճառող քեզ չի համոզում, դու ես անում մենակդ։ E se a gente for falar em e-commerce, é 100%. Aonde que o vendedor entra ali na jornada de compra do cliente? Եվ եթե e-commerce-ի մասին խոսաս, 100% դու մենակդ որոշում անում ես, այնտեղ դու չունես մի վաճառող, որ քեզ հետ խոսա։ Mas uma notícia boa é que sempre vai, o cliente sempre vai precisar de alguém de carne e osso para ajudá-lo a tomar a melhor decisão. Faz? Lav lure daia vor martik misht karika bitunenan vor mi mortov mashkov ants nera okni vor ir voroshumnera. E se os vendedores estiverem preparados, os clientes optarão por eles, pelos melhores vendedores, pelas melhores empresas. Եթե վաճառողները կամ ընկերությունները պատրաստված լինեն, մարդիկ միշտ պիտի նախընտրեն, որ իսկական մեկումը հետ խոսան։ Pelos melhores líderes, pelos melhores professores, pelos melhores empreendedores. Ամենալավ վաճառողները, ամենալավ ուսուցիչները, ամենալավ կոմպանիները միշտ նախընտրություն ունենան։ É isso. Սա է։ Շնորհակալ եմ շատ։ Agradeço de verdade pelo seu tempo precioso. Muito obrigado, obrigado e parabéns pelo trabalho que vocês estão fazendo aí. Eu tenho acompanhado alguns grupos aqui no LinkedIn, inclusive está aqui o nosso endereço, mandem para a gente depois do convite.
Ձեզ շնորհավորում եմ, ես տեսնում եմ աշխատանքը, որ տանում եք, LinkedIn-ի մի քանի խմբերի մեջ միշտ տեսնում եմ, նաև էստեղ տակ դրել եմ իմ LinkedIn-ի կոնտակտը, սիով որ ուզում է ինձ ավելացնի, բարի եկած կլինի. Tem o programa da Vartinha aqui no Brasil, nos mostra, né, um pouquinho da Armênia, e a gente tem visto que vocês estão se tornando um grande polo de tecnologia. Assuma, estão conectados com o mundo. Assuma Vartinha mi hat Brasila Hai TV program uni, ur vor meng tesnum en holovatner vor Hayastana tarnuma aisor teknologiyai shat mets nor, aisikn arit. Եվ փորձում ենք Բրազիլիայում դա էլ ցույց տալ։ E nós temos muitos armênios no mundo todo, aqui no Brasil tem uma colônia muito forte que estão dispostos a contribuir com vocês aí no que for preciso. Eu posso ser uma ponte aqui de alguns armênios que eu conheço, que vai ter o maior prazer, até mesmo brasileiros, vai ter o maior prazer de contribuir gratuitamente, compartilhar o conhecimento com vocês aí. Շատ հայեր կան Սփյուռքում եւ նաեւ Բրազիլիայի մեջ մի զորավոր համայնք։ Ես կարամ լինել կամուրջը, որովհետեւ ցեզ ներկայացնեմ մարդիկ, որ ես ստահ եմ, որ բերի ցանկանան օգտակար լինել Հայաստանի տեխնոլոգիայի վերագազման մասին։ Ինչա փաճելի։ Ela agradece. OK. Obrigado. Até a próxima. Մինչև հաջորդ հանդիպում, ասում եմ։ Ռոբերտ ջան, ինձ կներեք, եթե թարգմանության մեջ հարցեր եղավ, ես ուղղակի պրոֆեսիոնալ թարգմանիչ չեմ, արեցի, որպեսզի կարողանամ այս կամուրջը ծյուրացնել ձեզ համար, հույսով եմ, որ կարողացաք հասկանալ, և ներողություն ովևէ բաց որ թողածած լինեմ։ Վարդինե ջան, շատ համով թարգմանություններ ձեր քաղցր ձայնով եւ գեղեցկությամբ լսեցիք մեր սեմինարը։ Ես ամենասերդանց ուզում եմ, որ մեր հայրենիքը ամենալավը լինի միշտ, եւ իմացեք, որ Բրազիլիայում մենք շատ ցերով եւ ամեն ճանկերով փորձում ենք օգտակար լինել։ Բաճում եմ ձեզ բոլորին։ Մենք էլ ձեզ ենք շատ սիրում։